maharnya minta puluhan juta, tapi mantannya dapat gratisan. Menuntut laki-laki harus mapan, padahal udah nggak perawan. Apa kau sedang melawak, Nona? What the fuck, man? Ciri wanita yang gampang selingkuh. Yang pertama, suka terbar pesona. Yang kedua, manja berlebihan. Yang ketiga, mudah tergoda rayuan. Yang keempat, suka melakukan kontak fisik ke lawan jenis. Hati-hati ya.